Бүгін продюсер Бекеш Гүлвира Илахонованың туған күні. Ол FM Индиго сынды қыздар тобының негізін қалады. Қыздары сан мәрте ауысса да, топтарының атауы да, мамандығы да өзгермей келеді. Соған қарағанда, өз жұмысын жанындай жақсы көретінге ұқсайды. Сонымен қатар, Ұлықпан Жолдасовтан кетіп, Ақылбек Жеменеге барған жас әнші. Боржан Ретбаев та жасына жас қосты. Туған күнілерін шын жүректен құттықтаймыз.